Berikut ini adalah testimoni penderita batuk yang sembuh setelah mengonsumsi herbal QNC JELLY GAMAT. Saya batuk selama 2 bulan dan pusing seperti mau pingsan. Saya sudah minum obat resep dari dokter, masih juga. Kebetulan saya lihat di YouTube QNC JELLY GAMAT, lalu saya mencobanya. Alhamdulillah, pusing dan mau pingsan tidak ada lagi setelah minum QNC JELLY GAMAT. Saya dulu suka merokok dan sekarang hilang selera untuk merokok lagi. Terima kasih QNC JELLY GAMAT dan juga Allah SWT memberikan kesembuhan dan kesehatan untuk saya. Jika kamu mau mengobati penyakit batuk dengan herbal QNC JELLY GAMAT, kamu bisa pesan lewat kami dengan cara link pemesanan, deskripsi atau hubungi WhatsApp kami ke nomor di bawah berikut 0831 1715 4344. Berikut keuntungan jika Anda membeli online lewat kami. Kirim barang dulu, baru transfer pembayaran. Produk 100% asli dengan stok terbaru. Siap melayani 24 jam konsultasi. Nah, jadi itulah kesaksian sembuh penderita batuk setelah mengonsumsi